hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Laengz zingh Ziouv bun mbuo za'gengh maaih qangx maaih qiex yiem naaiv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec taux mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo zuqc hiuv yietc nyungc gorngv, Ziouv oix bun mbuo dongh hnyouv horh norh nyei caux mbuo nyei hmuangv doic yiem. Mv baac ninh nyei win-wangv maaih hnyouv oix caeqv mbuo, zanc-zanc daaih coqv mbuo i hmuangv. Aav dangh maaih naaiv mv horpc, maaih wuov mv horpc, zoux bun mbuo yietc dauh yietc norm hmien, zoux bun mbuo yietc dauh yietc norm gorqv yiem. Yie yaac mv gunv meih, meih yaac mv gunv yie. Juangc jienv biauv mv baac haaix jangx yietc laanh yietc norm deic-bung nor. Weic zuqc mbuo mv maaih jiu tong doic nyei jauv, mbuo mv maaih gorngv waac, maaih haaix nyungc yie mv mbuox meih, meih yaac mv naaic yie. Bun mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mv dauh guv guaix nyei ga'naaiv, ninh se hnangv nor jiex bung coqv, jiex bung coqv. Mbuo oix zuqc zorqv mbuo ganh nyei ga'qiex, zorqv mbuo ganh hnamv daaih nyei jauv lorngx jienv ga'ndiev, liuz muangx gaax Ziouv hnangv daaih nor gorngv mbuox mbuo. Mbuo ei ninh nyei waac, ei ninh zoux nyei jauv se horpc jiex. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo jaa-ndaangc oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv zueic. Zueic naaic mbuo gorngv nzuih fai nzuih baengx. Mbuo nyanc hnaangx nyanc nyungc mbuo zuqc longc nzuih. Mbuo gorngv waac mbuo baaux nzung se longc nzuih orqc. Naaiv mbuo gorngv taux nzuih fai nzuih baengx joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Hiuv fai naaiv se yiem yie hnyouv, yie laengz hnamv meih, meih bun mingh haaix. Gorngv daaih la'guaih nduoh yie hnangv fai, se gorngv zien yie za'gengh laengz zingh. Yietc seix hnamv meih camv jienv mingh, lungh ndiev yie gengh maaih meih hnamv jiex. Hnoi-hnoi yie yaac hnamv meih nduqc dauh, yie ganh yaac laengz bun mbuo Njoux Ziouv Tin-Hungh. Loz-hnoi dorng Ziouv Tin-Hungh laengz daaih, gengh hnangv naaiv yie maiv zeiz zuiz zanc, gengh zien hnamv, hnamv meih, meih bun laanh zanc. Maiv ganh laengz waac ziex baac, maiv maaih la'guaih bun ndortv. Ih hnoi cingx daaih haiz meih gorngv, yie maiv zeiz zauv yie ganh nyei nzuih gaam. Jangx jienv meih ganh nyei nzuih gorngv daaih, maiv dungx hnyouv fai dorng Ziouv Tin-Hungh laengz liuz. Loz-hnoi dorng Ziouv Tin-Hungh laengz daaih, gengh hnangv naaiv yie maiv zeiz zuiz zanc, gengh zien hnamv, hnamv meih, meih bun laanh zanc. Maiv ganh laengz waac ziex baac, maiv maaih la'guaih bun ndortv. Ih hnoi cingx daaih haiz meih gorngv, yie maiv zeiz zauv yie ganh nyei nzuih gaam. Jangx jienv meih ganh nyei nzuih gorngv daaih, maiv Tin-Hungh laengz liuz. Mbuo muangx baaux nzung liuz mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo oix juangc jienv yietc liuz yietc seix. Mbuo gorngv juangc yiem lauh ndaauv yaac mv gaengh gaux, juangc jienv yiem ziex ziepc hnyangx yaac mv gaux. Oix zuqc gorngv yietc liuz juangc jienv yiem taux muotv seix wuov nyungc oc. Yietc liuz yietc seix mbuo mv bun nqoi doic. Cuotv liuz mbuo nyei qiex dangx, mbuo cingx daaih guangc jienv wuov dauh mingh. Naaiv mbuo ei Ging-Sou gorngv nyei waac naaiv se hnangv nor. Mbuo mienh naaic mv zeiz gorngv longc jienv camv hnyangx duqv fu'jueiv camv, fu'jueiv buangv biauv, gu'nguaaz-fun mbiouh mbiouh nyei. Mbuo ziouc gorngv, Ov, m'deix i hmuangv mienh naaic za'gengh hnamv haic doic oc. Za'gengh nongx gau, longc jienv duqv mbu'ziex mbu'ziex nor hnyangx aqv, ziouc mv maaih haaix nyungc sic. Naaiv se mbuo ganh hnamv nyei jauv. Za'gengh zien mbuo mienh naaic, juangc jienv yiem ndongc haaix ninh zungv haih maaih diqv dien fai hlo fai yiem mbuo ganh i dauh se benx zuqc haaix nyungc mienh. Mv maaih haaix dauh gorngv juangc jienv yiem siangx mv maaih yietc nyungc nzaeng, fih hnangv nzengc. Jiex daaih mbuo yaac duqv gorngv nyei oc, gorngv se gorngv mbuo oix sekv-sekv nyei mv maaih waac nzaeng, mv maaih dorngx nzaeng nor, mbuo zuqc longc ndo waac zueiz jienv ndau, muangx jienv nzuih, mungh maengh bieqc nzuih yaac mv hiuv, wuom nzuih liouc njiec taux ndiev, camv zuih ndorn nzengc yaac mv bei. Haaix nyungc hiuv mv hiuv ninh yaac daaih hnangv nor yiem jienv naaic. Mbuo gorngv haaix nyungc mbuo hemx ninh yaac hnangv haaix nor. Se gorngv mbuo mv oix maaih fih nzaeng se oix zuqc longc zuqc nyungc mienh. Mv baac mbuo ginv nyei ziangh hoc mbuo hiuv nyei ni, gorngv mbuo oix longc haaix nyungc mienh. Mbuo ginv daaih mbuo longc jienv, juangc jienv dorngx yiem nzunc naaiv mbuo jiez gorn lorz mienh nyei ceix, lorz dongh waac mv horpc mbuo nyei hnyouv nyei jauv, zoux bun mbuo ziang naaic maaih dorngx nqemh. Mbuo Iu-Mienh naaiv zinh ndaangc nor orqc, kouv loqc hlo nyei ziangh hoc, domh mienh hnangv zanc njaaux mbuo, da'faanh mienh gorngv longc mbuo zoux mbuangz, longc mbuo zoux ninh mbuo nyei haaix dauh haaix dauh nyei nyaam. Mbuo ziouc gorngv, Yie bietv mv duqv longc lorqc. Yie mv ziangh horngh, yie bietv mv duqv mbuo nyei mienh. Jangx zuqc faix nyei ziangh hoc, maaih dauh gux naaiv ninh haaix zanc yaac daaih yie mbuo biauv nziaauc. Haaix zanc daaih taux yie mbuox nyei gux, bun yie mingh tengx ninh zoux fun-mbuangz. Benx cien yaac zeiz, benx doic yaac zeiz, juangc deic-bung yaac zeiz. Haaix zanc daaih taux mbuox yie mv dungx nqemh, longc ninh nyei haaix dauh haaix dauh fun aqv, tengx ninh zoux mbuangz aqv. Hnyouv za'gengh haiz laengc gorx, gengh haiz ndongc wuov nyei mv nyunc. Mv baac domh mienh haaix zanc yaac njaaux mbuo, oix zuqc gorngv mbuo bietv mv duqv nongc lorqc, mienh mv nongc mbuo hnangv. Haiz mv oix gorngv yietc joux fai mv oix gorngv yietc aax mv joux waac. Mv baac domh mienh njaaux nor mbuo oix mv oix, yaac muangx jienv ninh mbuo waac ei jienv gorngv. Mv baac ninh mbuo za'gengh gorngv duqv nyouh gau. Liuz nqa'haav ninh mbuo yietv nzuonx, yie gengh haiz mv buangv hnyouv naaiv yie gorngv mbuox nyei gux, Aav longc meih ganh nongc aqv niaa. Youz daic youz zuangx, ninh mbuo bietv mv duqv yie nongc lorqc. Naaiv se mbuo fu'jueiv nyei qiex dauh nyei waac mbuo qiex jiez daaih. Mbuo mienh se gaengh longc nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc gorngv mbuo bietv mv duqv mienh, mienh nqemh mbuo, mbuo mv benx, mbuo mv ziangh horngh, mbuo mv ndongc mienh. Mv baac aav dangh longc jienv nor ninh za'naaic daux gangx mi'aqv, ninh mv zeiz hnangv nor gorngv aqv. Mbuo za'naaic buatc mienh mv yaauc, buatc mienh mv benx, zeiz nyei fai? Liuz zoux bun mbuo za'naaic maaih dorngx nqemh mienh. Hnangv naaic se gorngv mbuo longc jienv mbuo yaac maaih nyungc hnyouv gorngv mienh gauh longx mbuo. Naaiv se hnangv Ging-Sou gorngv nyei waac. Mbuo funx gorngv mienh gauh longx mbuo ganh nor, mbuo ziouc mv ceng mbuo ganh aqv. Mbuo yaac mv caux mienh nzaeng. Naaiv ndau mbuo ziouc buatc gorngv, se gorngv mbuo gorqv-mienh maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv joux waac yiem jienv nor, mbuo duqv mienh daaih caux mbuo yiem jienv, fai duqv caux mienh juangc jienv dorngx yiem nor, mbuo za'gengh oix longx-longx nyei fiqv mienh. Mbuo oix juangc jienv yietc liuz yiem fai yiem lauh ndaauv, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Ninh mbuo gorngv taux mbuo i hmuangv naaic mv zeiz yiem jienv haaix zanc yaac za'gengh mangc jienv mbuo nyei gong zoux hnangv. Maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc lorz waac fai gorngv jatv deix baav. Deix daux deix orqc, meih daux deix yie, yie daux deix meih. Mbuo i dauh mienh aac, mbuo zuqc maaih gorngv jatv deix baav, jiuv deix baav a'nziaauc. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, zoux bun mbuo i dauh gauh haih zuoqc doic, yaac gauh hnamv doic. Weic zuqc mbuo gorngv jiex nyei gorngv, hnamv naaiv se mv zeiz gorngv hnangv mbuo i hmuangv nyei hnamv hnangv. Mbuo zuqc maaih a'nziaauc doic nyei hnamv, maaih sieqv dorn houh saeng nyei hnamv. Mbuo dorh daaih fai mbuo duqv dauh mienh daaih zoux mbuo nyei auv, zoux mbuo nyei nqox mi'aqv. Mv baac mbuo zuqc hnamv ninh mbuo, daux deix baav ninh mbuo, hnangv zinh ndaangc mbuo zoux sieqv dorn houh saeng nyei ziangh hoc. Naaiv se benx mbuo lunx nyei ziangh hoc zoux nyei sic. Mbuo longc jienv mv baac maaih ziangh hoc se gorngv mbuo haih gorngv, haih daux deix baav doic nor, zoux bun mbuo i hmuangv nyei maengc naaic gauh maaih deix mueiz yaac za'gengh gauh zuoqc doic. Mv zeiz gengh mangc jienv zoux auv zoux nqox hnangv oc, mbuo zuqc benx a'nziaauc doic, yaac benx deix gorngv waac mienh. Maaih deix nor gorngv mbuo longc jienv lauh nor mbuo za'naaic haiz haaix jangx hnangv hnangv nor, haaix jangx zaamv nyei, mv maaih haaix nyungc mueiz doqc haiz jangx, haaix nyungc yaac haih guenx aqv. Mv baac ninh mbuo gorngv, mbuo mv zeiz kungx hnamv taux mbuo benx i hmuangv hnangv. Oix zuqc hnamv taux hnangv jangx mbuo zinh ndaangc kuv jang lorz buatc fai kuv jang oix doic nyei ziangh hoc, mbuo ziouc maaih naaiv nyungc hnyouv jangx taux mienh, maaih naaiv nyungc hnyouv hanc mienh, dorh mbuo nyei auv, dorh mbuo nyei nqox daaih zoux mbuo nyei gorngv waac mienh. Naaiv nor zoux bun mbuo hnamv ninh wuov diuc hnyouv naaic ninh aengx haih jaa maaih mueiz, aengx gauh nzaaih. Mbuo se mangc gaax orqc, daux diqv dien gorngv dien a'nziaauc. Jienh gorngv jatv wuov dauh ninh gorngv, mbuo mv gorngv jatv mv baac mbuo mv dungx mingh gorngv doqc ninh orqc. Naaiv se tengx mbuo i hmuangv nyei jauv. Aengx maaih yietc nyungc hnamv daaih mbuo mienh aqc duqv zoux deix nyei se, mbuo hoqc ceng deix ninh, gorngv joux longx nyei kuv waac bun ninh muangx, dongh ninh haih zoux duqv longx nyei jauv mbuo zuqc gorngv daaih bun ninh hiuv duqv gorngv mbuo buatc nyei gorngv ninh zoux naaic za'gengh longx nyei. Mv zeiz buatc liuz mv baac hnangv mv buatc nor. Kungx hnyouv hnamv gorngv yaauc nyei mv baac mv zuqc gorngv, daaih juangc jienv dorngx yiem aqv. Hnangv maaih deix mbuo buatc ninh mbuo zorng jienv oix mingh haaix nor mbuo gorngv, ih hnoi zuov jienv lui ndongc naaic nzueic oix mingh haaix laeh, fai ih hnoi haaix ndaang haic niaa. Meih ganh mingh hnangv, bun yie mingh nyei, yie caux jienv meih mingh duqv nyei wuov nyungc oc. Mv zeiz nor, se gorngv mbuo haiz mbuo nyei m'sieqv dorn zouv donx lai kuv nyei, haiz horpc nzuih nyei, mbuo gorngv, mv caeng lai za'gengh kuv haic niaa. Yie oix nyanc da'lauh haic aqv. Meih zouv za'gengh zouv duqv horpc haic nyei hnyouv, horpc ganh nyei nzuih. Mbuo lorz waac caux ninh mbuo gorngv duqv nyei oc. Fai gorngv, naaiv se gorngv mv maaih meih ninh gengh nzauh loh, zungv hiuv duqv hnangv deix nor zoux. Mbuo maiv doic gorngv zaqc, maiv doic laengz zingh zaqc, mbuo mv zeiz gorngv daaih bun ninh wingc diqv dien jauv, mv baac gorngv daaih longx nyei wuov nyungc wuov oc. Maaih deix gorngv naaiv, se gorngv beiv hnangv mbuo m'sieqv dorn oc, nzaangc nyei jauv mbuo maiv nangc zieqv fai zieqv daaih maiv nangc zien, mbuo ganh yaac mv hiuv dingc nor, mbuo se naaic gaax mbuo nyei m'jangc dorn, norm nzaangc naaiv hnangv deix nor doqc orv. Naaiv ninh gorngv taux haaix nyungc ga'naaiv mv bei. Mbuo yietv naaic taux naaiv ninh mbuo oix gorngv bun mbuo muangx gau, oix porv mbuox mbuo, oix njaaux mbuo. Njaaux liuz mbuo haih liuz mbuo ziouc gorngv, ov, nzunc yie jangx duqv loh. Mbuo maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo haih naaic, mbuo haih mbuox ninh mbuo tengx mbuo. Mv zeiz gorngv aqc nyei gong ninh mbuo mv haih zoux nyei oc. Mbuo hiuv duqv gorngv diuc jauv ninh mbuo naaic naaic ninh mbuo ziouc haih mbuox mbuo. Jiex daaih mbuo yaac gorngv taux ndau-beih nyei fangx, mbuo m'sieqv dorn se mv guenx. Mbuo yaac mv haih mangc. Yie ganh mv baac mv guenx. Hoqc mangc lauh haic aqv mv baac corc mv gaengh liouc. Da'faanh yie oix hiuv gorngv mv norm dorngx, haiz mienh gorngv taux mv norm mbuox, yie oix hiuv gorngv ninh yiem haaix, ziouc mingh naaic gaax m'jangc dorn. Ninh gorngv mv norm dorngx naaiv yiem haaix bung ndau mv bei, yiem mbuo naaiv mingh go nyei. Fai aeqv, mingh mv norm dorngx caux mingh mv norm dorngx naaic haaix bung gauh fatv orv. Weic zuqc mbuo hiuv gorngv da'faanh naaic ninh mbuo, ninh mbuo haih mbuox mbuo, haih njaaux mbuo nyei nor, mbuo ziouc naaic ninh mbuo orqc. Mv zeiz gorngv mingh lorz haaix nyungc ga'naaiv yaac mv hiuv aqc gau zungv, mbuo ganh yaac mv haih hiuv, ninh yaac mv hiuv, naaic daaih bun ninh kouv orqc. Naaiv mbuo naaic nyei jauv se naaic dongh ninh haih nyei. Mbuo lorz waac caux ninh gorngv. Ninh yietv mbuox liuz bun ninh yietv mangc liuz ninh gorngv, Niaa, naaiv yiem norm dorngx. Yie naaiv mingh mbu'ziex mbu'ziex norm ziangh hoc, yietv mangc liuz Se gorngv mingh haaix mbuo zuqc mangc dorngx nor, bun ninh mangc liuz ninh bieqc hnyouv liuz nor, ninh gorngv, Yie hiuv mi'aqv lorqc. Mbuo za'gengh zuqc bungx hnyouv ninh oc. Mbuo gorngv taux hoqc ceng deix bun ninh hiuv duqv gorngv ninh zoux nyei kuv sic, ninh zoux maaih lamh longc nyei jauv mbuo funx jienv nyei oc, zoux bun ninh haiz a'hneiv, zoux bun ninh haiz maaih qaqv aengx oix zoux jienv mingh. Ziex nyungc ninh zoux duqv longx nyei, mbuo buatc liuz mbuo ceng joux. Mbuo ceng joux ninh yaac mv zeiz gorngv zoux bun ninh haih waaic nyei lorqc. Mbuo ganh yaac zuqc hoqc nzunc baav mbuo nyei nzuih ba'laqc gapv duqv jienv haic. Hnamv jienv mingh oix gorngv, hnamv mingh hnamv daaih zinh naaic, haiz nzuih hniev gauh haiz morngx morngx nqoi nyei, zinh naaic mv gorngv aqv. Mv baac mbuo oix zuqc hoqc gorngv oc, weic zuqc mbuo juangc jienv yiem. Naaiv se haaix jangx mbuo jaa deix nzauv, jaa deix weic zinh, jaa deix fanh ziu, bun mbuo juangc jienv dorngx yiem se haiz maaih mueix nyei wuov nyungc wuov. Aengx maaih nyungc dongh mbuo oix zuqc zuotc yaac oix zuqc hoqc zoux se oix zuqc nyaangc yaac nyienz oc. Mbuo i hmuangv naaic maaih ziex nyungc mbuo zuqc nyaangc ninh mbuo. Se gorngv mv nyaangc nor, mbuo daaih mangc jienv ziex bouv ziex nzuqc nyei piqv njiec nor gengh mv zengc haaix nyungc aqv. Mv baac mbuo nyaangc jienv ninh mbuo, nyungc baav dau daaih yaac daaih maaih waac hnangv, nzaeng daaih yaac zoux mv cuotv haaix nyungc nor, mbuo mv ko lo gauh yaauc. Zuov sic jiex liuz, mbuo oix gorngv maaih maanc suonc zingh suonc eix nyei gorngv. Weic zuqc se gorngv mbuo mv nyaangc yaac mv nyienz mienh nor, mbuo kungx hnamv taux gorngv oix mbuo ganh hingh. Nzunc-nzunc nzaeng jaax oix mbuo horpc, mbuo mv dorngc. Nzunc-nzunc maaih haaix nyungc oix mbuo ganh hingh ninh mbuo hnangv. Oix zoux bun ninh mbuo buatc gorngv ninh mbuo dorngc, zoux bun ninh mbuo buatc gorngv ninh mbuo maiv guai, zoux bun ninh mbuo buatc gorngv yie hiuv yie haih. Mbuo jangx jienv mbuo nyei biauv se mv zeiz mborqv jaax nyei dorngx, mv zeiz mborqv jaax ciangv, mv zeiz benx doix waac nyei dorngx, mv zeiz benx waac paaiv sic nyei dorngx. Hnangv naaic meih nyaangc yie, yie nyienz meih, weic mbuo haih juangc jienv yiem duqv lauh. Mbuo i hmuangv naaic nzunc baav, zeiz caux mv zeiz, horpc caux mv horpc naaic mbuo mv oix muangx diuc jauv. Mbuo oix ei mbuo hnamv nyei jauv zoux, mbuo cingx daaih oix bun mienh ei mbuo. Lengc jeiv nyei mbuo m'sieqv dorn mbuo oix mienh muangx mbuo, oix bun mienh hiuv bieqc hnyouv mbuo gorngv, yie hnangv daaih nor hnamv, yie haiz hnangv haaix nor, naaiv se yiem mbuo ganh oc. Hnangv naaic jangx jienv oc, mbuo nzunc-nzunc nzaeng jaax, mbuo mv zuqc hingh. Se gorngv mbuo diev jienv, mbuo nyaangc jienv, nyienz jienv, bun ninh mbuo hingh mi'aqv nor duqv. Ninh mbuo hingh yaac mv zeiz gorngv bun cing ninh mbuo horpc nzengc. Mbuo suei yaac mv zeiz gorngv mbuo dorngc. Mv baac mbuo benx domh mienh nyei hnyouv, mbuo hnamv duqv gaux longc nor, mbuo ganh zanv mbuo ganh, mbuo ganh dingc, mbuo ganh sekv mingh, weic mbuo mv haih maaih nzaeng jaax nyei jauv lauh ndaauv jienv mingh. Aengx maaih yietc nyungc mbuo oix juangc jienv yiem, njien-youh nyei yiem yietc seix. Mbuo oix zuqc fiqv mbuo nyei ziangh hoc. Juangc jienv yiem nyei ziangh hoc mbuo ganh oix zuqc fiqv. Dauh baav mienh za'gengh mangc jienv gong zoux, mangc jienv ninh mbuo nyei jauv mingh, ninh mbuo mv gunv wuov dauh. Mv baac gengh zien mbuo i hmuangv juangc jienv yiem naaic, mbuo zuqc lorz qangx daaih, lomh nzoih mingh nziaauc deix, lomh nzoih mingh nyanc donx hnaangx, lomh nzoih mingh mangc dangh janx. Se mbuo ganh i dauh, mbuo mv heuc haaix dauh mingh. Se gorngv mbuo nyei gu'nguaaz corc faix nyei, mangc gaax oix zuqc dorh mingh bun ninh ong ninh gux mbuo tengx mangc hitv fai mangc hnoi fai. Fai se gorngv mv maaih ong gux fai ong gux yiem go, mbuo oix zuqc mingh bangc mbuo nyei muoz-doic fai tov ninh mbuo tengx mbuo mangc aanx mangc hitv. Da'faanh ninh mbuo kungx hnamv daaih ninh mbuo zungv oix tengx nyei. Se gorngv za'gengh mv maaih muoz-doic yiem fatv, mbuo mangc gaax, haaix dauh a'nziaauc doic dongh wuov maaih hnyouv hnamv fu'jueiv yaac caux mbuo zuoqc nyei, mbuo mangc daaih, tov ninh mbuo tengx hnoi mbuo, tengx hitv mbuo, ninh mbuo yaac a'hneiv tengx nyei nor, mbuo gunv mingh lorz ninh mbuo. Mv baac mbuo mv zeiz liemh zeih taux ziangh hoc aeqv, mbuox ninh mbuo oc. Mbuo jaa-ndaangc oix zuqc hiuv mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo dingc ziangx mbuo nyei ziangh hoc liuz, mbuo ziouc ei jienv wuov. Mbuo dingc liuz mbuo nyei ziangh hoc, mbuo aengx lorz dongh wuov tengx mbuo mangc fu'jueiv nyei mienh. mangc gaax haaix dauh duqv kungx haaix norm hnoi, haaix norm hoc, bun ninh mbuo tengx mbuo mangc hitv fu'jueiv duqv nyei fai. Se gorngv duqv nor, mbuo ziouc gorngv taux mv norm hnoi, mv norm hoc, yie dorh fu'jueiv daaih taux meih naaiv mbu'ziex ziex norm. Mbuo gorngv ziangx taux ziangh hoc mbuo ei jienv naaic zoux orqc. Mv dungx la'kuqv mbuo gorngv nyei waac, weic zuqc mbuo gorngv nyei waac mbuo zuqc ei jienv zoux, naaiv se benx yietc nyungc jienv haic nyei sic. Mbuo mienh naaiv yie hnamv daaih, mbuo mv jangx taux mv deix jauv. Mv baac mbuo yiem Meiv-Guoqv nyei mienh, yiem Canada Guoqv nyei mienh, Yangh Yinh Guoqv nyei mienh, Faac Guoqv nyei mienh, dongh wuov yiem zuqc wuov Janx-Baeqc wuov bung ndau, nziex mbuo haih zuotc duqv Janx-Baeqc nyei nyungc zoux. Mv baac se gorngv benx zuqc mbuo mv bung m'nqorngv-jieqv mienh nor, mbuo mv funx gorngv naaiv benx jienv nyei sic. Mbuo funx jienv nyei sic se oix zuqc hnoi-hnoi longc qaqv zoux gong, hnoi-hnoi dorh gu'nguaaz, hnoi-hnoi mangc jienv mbuo nyei gong zoux. Weic zuqc mbuo mienh naaic yiem loz-hnoi taux ih zanc, ninh mbuo funx gorngv nziaauc nyei jauv naaic benx ndau wuov guangc ziangh hoc, korv-fiqv ziangh hoc, korv-fiqv zinh nyaanh nyei jauv. Weic naaiv mbuo mienh mv nangc mingh nziaauc, yaac mv nangc mingh lorz ga'naaiv nyanc. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo daaih yiem biauv nyanc haaix nyungc. Yiem biauv nyanc lai-jaaix, nyanc dopc-lai, nyanc janx-biauv-lai, nyanc mbiauz wuonh, mbiauz sui, lai-sui, lai-baatc ndoih, nyanc mbuo ganh nyei lai-hnaangx. Mbuo siemv duqv zinh nyaanh mingh nyanc ga'nyiec fai nyanc janx nyei dorngx. Mbuo yaac haih jangx mbuo dorngc nyei nor, da'faanh mbuo guangc jienv gu'nguaaz bun mienh dorh liuz aeqv, mbuo ganh i hmuangv mingh nziaauc. Aav dangh nor mienh yaac dorh mbuo mingh gorngv duqv mv benx nyei. Mv baac ih zanc lungh ndiev tiuv, ziex nyungc tiuv. Hnangv naaic mbuo Iu-Mienh mbuo yaac camv nyungc mbuo oix zuqc tiuv deix, weic zuqc mbuo mv zeiz tiuv daaih zoux waaic sic. Mbuo tiuv daaih weic haaix jangx bun diqv dien ziangh hoc, bun diqv dien zingh nyeic mbuo ganh nyei maengc, bun mbuo ganh i hmuangv, bun ninh haih maaih ziangh hoc, dongh wuov mv maaih mienh caux mbuo, mbuo ganh jiex mingh jiex daaih mbienc nyei ziangh hoc wuov. Naaiv mbuo oix zuqc fiqv orqc. Se gorngv ih zanc mbuo mv lorz qangx caux ninh nziaauc, mv lorz qangx dorh ninh mingh naaiv mingh wuov, cuotv ga'nyiec mingh mangc deix Janx, mangc deix mienh, mangc mienh zoux gong, mangc mienh jiex mingh jiex daaih, zoux bun mbuo hnamv nyei jauv ninh ganh nyungc. Weic naaiv nor mbuo lorz qangx zorqv ziangh hoc daaih juangc jienv jiex mingh jiex daaih se longx nyei orqc. I hmuangv se mingh haaix se juangc jienv jauv mingh, naaiv se longx nyei jauv. Maaih yietc nyungc dongh jiex daaih wuov mbuo yaac gorngv taux, mbuo zuqc maaih daamv, gaamv duqv tov zuiz yaac mv nyaiv. Maaih ziangh hoc mbuo haih zoux dorngc liuz mv baac mbuo maiv kangv tov zuiz, mbuo yaac mv laengz gorngv mbuo ganh dorngc, ziouc zoux bun ndo wuov yietc laanh ziouc maaih dorngx nouz jienv mbuo. Ninh mbuo mv a'hneiv mbuo, mbuo gorngv hnyouv ninh mbuo yaac mv dau, ninh mbuo jatv mbuo yaac mv jatv, ninh mbuo caux mbuo gorngv waac lorz waac caux mbuo gorngv, mbuo yaac mv ko lo hnangv haaix nor. Da'faanh mbuo yietv zoux dorngc, mbuo mv dungx hnamv gorngv aengx lorz ganh nyungc kuv sic daaih zoux bietv taux bun yietc dauh a'hneiv mbuo, aengx caux mbuo longx nyei, hmien njang nyei. Da'faanh dorngc nor mv zuqc zoux haaix nyungc kuv sic, meih daaih lorz ninh, yaac caux ninh gorngv waac, tov zuiz, yaac laengz gorngv mbuo gengh dorngc mi'aqv. Meih jiez gorn tov zuiz nyei ziangh hoc ninh zoux ziangx ngaengc nyei, henv nyei, hnangv jangx mv oix guangc nor. Mv baac meih maaih za'eix haih zoux bun ninh mau, gorngv taux bun ninh buatc gorngv meih za'gengh maaih hnyouv tov zuiz, mv zeiz la'guaih gorngv ei leiz la'guaih zoux dangh jiex mi'aqv. Oix zuqc tov zuiz nyei orqc. Mv zeiz nor mbuo zoux haaix nyungc yaac bietv mv duqv. Gorngv taux naaiv nor mbuo ganh zungv hiuv duqv nyei gorngv, mbuo ganh caux Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei. Da'faanh mbuo benx zuiz-mienh mbuo zoux dorngc, mbuo mv haih zoux kuv sic dorh daaih bietv bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Mbuo kungx oix zuqc laengz dorngc, nyiemc zuiz, liuz tov Ziouv guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo aengx daaux nqaang nzuonx daaih caux ninh horpc hnyouv. Naaiv se mbuo caux Ziouv yaac fih hnangv nyei. Mbuo ganh i hmuangv gu'nyuoz yaac fih hnangv nyei. Mv baac mv zeiz gorngv tov gau zuiz guenx mi'aqv. Yietc hnoi tov 10 lengh nzunc yaac daaih dongh laanh mienh mv goiv yienc, naaiv yaac gengh jiex ndaangc mi'aqv orqc. Maaih deix naaic zoux nyungc siepv, gorngv waac siepv, aav dangh zoux dorngc mi'aqv, tov zuiz oc. La'guaih tov liuz zuiz jiex mi'aqv. Hitv deix dangh aengx zoux aqv. Zoux liuz tov zuiz oc. Hnangv nor naaiv nor, mbuo nyei waac ziang naaic mv maaih mueiz, yaac mv maaih hatc maaz oc. Mbuo tov zuiz naaic bun cing gorngv mbuo gengh tov liuz mbuo gengh goiv, liuz mbuo zuqc faix fim mbuo mv zoux aqv, mv bun ninh aengx cuotv nzunc. Sic buangh yietc nzunc gaux aqv, mv dungx bun ninh aengx hnangv loz nor cuotv daaih wuov nyungc wuov. Mbuo yaac zuqc muangx mienh gorngv, gorngv liuz, mbuo yaac zuqc za'gengh dongz buoz zoux. Mv zeiz gorngv la'guaih gorngv jienv mingh. Nzunc baav maaih dauh yietv gorngv, maaih dauh mv muangx, zoux bun wuov dauh qiex jiez. Nzunc baav mbuo haih gorngv, meih namx daaih mv muangx jiex yie, meih namx daaih haaix zanc yaac hnangv nor. Haaix zanc caux yie gorngv waac yaac ciouv ciouv nyei, gorngv longx deix mv duqv. Hnangv naaiv nor mbuo muangx mienh gorngv liuz mv baac mbuo zuqc muangx longx, dau duqv horpc oc. Mv zeiz la'guaih muangx liuz la'guaih gorngv, maaih dauh gorngv lungh, maaih dauh gorngv ndau, aav dangh aengx zoux bun yietc dauh aengx jaa qiex jiez oc. Mbuo gorngv nyei, mbuo ganh oix zuqc hiuv gorngv hnangv haaix nor. Maaih yietc nyungc mbuo zuqc za'gengh longc hnyouv nyei zoux, zoux longx nyei bun mbuo nyei cai. Mv gunv zoux bun jangc, zoux bun sieqv, mbuo liepc dingc hnyouv zoux, zoux bun ninh maaih njien-youh hnyouv, zoux bun ninh a'hneiv, zoux bun ninh buangv eix. Da'faanh mbuo nzauh heix gorngv mbuo ndortv buonv weic zuqc mbuo zoux longx bun ninh. Mv baac gengh zien mbuo caux haaix dauh zoux longx naaic weic caux mbuo ganh zoux longx. Mbuo yietv caux mienh zoux longx liuz, mienh yaac ziouc oix caux mbuo zoux longx aqv. Gorngv meih zoux ciouv bun mienh, aav dangh mienh yaac zoux ciouv bun meih. Hnangv nor nor maaih haaix nyungc yie mv mbuox meih, meih maaih haaix nyungc meih yaac mv mbuox yie. Aav dangh maaih ziex nyungc dongh mienh jiex jauv fai juangc laangc nyei mienh fai mbuo nyei nziaauc doic gorngv mbuox mbuo gorngv, O, hitv deix meih mbuox dangh haaix dauh dauh oc. Gorngv njang hnoi ninh mbuo oix zuqc mingh haaix ndau haaix ndau. Mbuo nzuonx daaih mbuo yaac mv oix gorngv. Mv gorngv yaac aav dangh ninh mv hiuv, gorngv yaac haiz mv oix gorngv, oix buatc oix mangc. Se gorngv hnangv nor nor gengh kouv nyei. Weic naaiv i hmuangv maaih ziangh hoc nzaeng mbuo oix zuqc gaanv deix gorngv horpc, gorngv longx daaih, mv dungx bun ninh lauh jiex ndaangc siangx butv-beih nyei. Tov Ziouv tengx jienv mbuo bun maaih Ziouv nyei hnyouv, bun mbuo maaih Ziouv nyei eix. Zoux nyei nyungc-nyungc se siev ganh, zoux weic mienh, mv zeiz zoux weic mbuo ganh hnangv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yaac ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Hnangv naaic mbuo baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.